A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv norm deic-bung. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh, yie ganh se yiem longx nyei orqc. Yie Jiem En, dorh jienv leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Maaih haaix nyungc dongh mbuo haih laanh tengx laanh, maaih haaix nyungc dongh mbuo haih laanh orn laanh nyei hnyouv, liuz manc-manc zaah mangc Ging-Sou nyei waac, dongh haih tengx duqv mbuo nyei ziangh maengc orqc. Dongh mv sienx nyei muangx Ging-Sou nyei waac yietc za'gengh duqv orn hnyouv. Muangx Ging-Sou nyei waac za'gengh bun mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, cingx daaih bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc maaih zien njien-youh orn-lorqc. Sienx liuz Yesu nyei mienh, mbuo doqc Ging-Sou, mangc Ging-Sou, bun mbuo nyei sienx fim aengx wuonv faaux, henv faaux, hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, bun mbuo aengx sienx duqv wuonv, bun mbuo maaih hnyouv qaqv haih borngz duqv hingh yiem naaiv baamh gen nyei ndau wuov jauv, baamh gen nyei sic. Weic naaiv ih hnoi fih hnangv nyei daaih taux Gong-Zoh 17 zaang da'10 mingh taux 15 yiemc orqc. Mbuo nyei hoc-dauh se fih hnangv oix gorngv taux Baulo mbuo liepc jiu-baang yiem Mbe^le^waa Zingh. Weic naaiv jiex daaih norm leiz-baaix mbuo buatc taux Baulo mbuo liepc jiu-baang yiem Te^saa^lo^ni^gaa, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo zoux nyei jauv, ninh mbuo njaaux nyei jauv za'gengh haih bun mienh sienx Yesu. Fih hnangv nyei, yiem naaic taux naaiv ninh aengx biaux mingh taux, aengx mingh taux yietc norm Mbe^lo^aa Zingh orqc. Yiem Mbe^lo^aa Zingh naaiv, Baulo mbuo ziouc fih hnangv nyei jiez gorn njaaux Ging-Sou, yaac aengx fih hnangv nyei mingh wuov wuic dorngh. Jiex daaih orqc, ninh mbuo biaux ndau wuov Yiutai Mienh dongh hnyouv mv benx hnyouv waaic nyei mienh hoic ninh mbuo liuz, ninh mbuo zuqc yiem Te^saa^lo^ni^gaa zuqc biaux cuotv liuz mingh taux Mbe^lo^aa. Ninh mbuo biaux bingx jienv cuotv daaih taux Mbe^lo^aa yiem naaic, ninh mbuo yaac mv suei, zeiz haac, ninh mbuo yaac mv tuix bouc, ndau wuov mv guaix Tin-Hungh, weic haaix diuc zoux gong kouv haic, buangh seix hnyouv nyei sic. Mv baac daaux nzuonx ninh mbuo yiem wuov mingh taux Mbe^lo^aa, ninh mbuo za'gengh liepc dingc hnyouv funx dingc, yaac yiem naaic liepc jiu-baang njaaux mienh zunh kuv fienx. Naaiv se buatc benx nyungc zeiv longx haic bun taux mbuo orqc, bun mbuo zuotc. Maiv gunv buangh ging-borqc, buangh kouv, buangh ga'naanh hoic, mv baac mv ngopv Tin-Hungh, mv guaix, daaux nzuonx aengx hnangv nor, aengx jorm hnyouv nyei zoux jienv Ziouv nyei gong, aengx liepc jiu-baang njaaux mienh zunh kuv fienx orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, bun mbuo lomh nzoih koi yiem Gong-Zoh Sou 17 zaang da'10 mingh taux 15 yiemc orqc. Ging-Sou yiem Gong-Zoh 17 zaang da'10 mingh taux 15 yiemc. Buatc liuz mbuo lomh nzoih caux jienv doqc. Gong-Zoh 17 zaang da'10 mingh taux 15 gorngv, Dongh naaic hnoi hmuangx, gorx-youz mbuo fungx Baulo caux Silaa cuotv jauv mingh Mbe^lo^aa Zingh. Taux wuov norm zingh Baulo mbuo mingh Yiutai Mienh nyei wuic dorngh. Naaiv deix Yiutai Mienh gauh hnamv duqv nqoi wuov deix Te^saa^lo^ni^gaa Mienh, weic zuqc ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx doz, hnoi-hnoi zaah Ging-Sou mangc gaax Baulo nyei waac doix fai maiv doix. Maaih mienh camv nyei sienx Yesu, maaih mengh hoc nyei janx-gikc m'sieqv dorn sienx camv, aengx maaih janx-gikc m'jangc dorn yaac sienx camv. Mv baac yiem Te^saa^lo^ni^gaa nyei Yiutai Mienh hiuv duqv Baulo yiem Mbe^lo^aa Zingh zunh doz, ninh mbuo aengx gan nqaang mingh coqv wuov norm zingh nyei mienh lunc nzengc. Sienx Yesu nyei mienh liemh zeih fungx Baulo mingh wuov norm koiv-hlen. Mv baac Silaa caux Ti^mo^tai corc yiem wuov Mbe^lo^aa Zingh. Fungx Baulo wuov deix mienh fungx ninh mingh taux E^ten Zingh ziouc daaux nqaang nzuonx. Baulo jaa waac mbuox Silaa caux Ti^mo^tai gaanv daaih caux ninh gapv doic. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih hnamv yie mbuo, bun yie mbuo maaih Ziouv nyei Ging-Sou benx Iu-Mienh nyei waac, bun mbuo haih hungh hec bieqc hnyouv, yaac haih tengx duqv mbuo mienh, maiv gunv yiem haaix norm guoqv, dongh deic-bung nqaeqv jienv, koiv nqaeqv jienv, gapv-jaaix nqaeqv jienv. Mv baac Ging-Sou nyei waac maiv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv zuqc yie mbuo Iu-Mienh cingx daaih haih duqv sienx kaux meih Ziouv Yesu. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Ih hnoi tov meih korv-lienh yie mbuo, longc naaiv yiem Ging-Sou njaaux yie mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei waac, bun yie mbuo yaac zuotc jienv Mbe^lo^aa Zingh nyei sienx Yesu mienh nyei nyungc zeiv dongh longx nyei zuotc ninh mbuo zoux, bun yie mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim nyei ziangh maengc. Yie mbuo dor-ziec meih hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo mbuo bangc lungh muonz biaux cuotv Te^saa^lo^ni^gaa Zingh daaih taux Mbe^lo^aa Zingh, weic zuqc maaih deix Yiutai Mienh yiem naaic Te^saa^lo^ni^gaa hnyouv maiv benx ceux lunc, oix hoic ninh mbuo. Ninh mbuo lorz Baulo mbuo caux Silaa mbuo oix dorh mingh hoic, mv baac ninh mbuo lorz maiv buatc, weic zuqc Tin-Hungh ziux goux yaac beu jienv ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh oix liuc leiz ziux goux Tin-Hungh nyei gong-mienh. Haaix dauh dongh fu-sux Tin-Hungh, dongh zoux Ziouv nyei gong, Tin-Hungh ganh oix ziux goux jienv ninh mbuo. Tin-Hungh liuc leiz ziux goux Baulo mbuo, bun naaic muonz gorx-youz mbuo fungx ninh mbuo mingh taux Mbe^lo^aa Zingh. Yiem Mbe^lo^aa Zingh yaac maaih Yiutai Mienh. Mv baac yiem naaiv norm zingh nyei Yiutai Mienh se maiv hnangv Te^saa^lo^ni^gaa Zingh nyei Yiutai Mienh. Naaiv norm zingh nyei mienh maaih nyei eix leiz, maaih nyungc zeiv bun mbuo duqv hoqc hiuv. Naaiv norm zingh nyei eix leiz, Mbe^lo^aa maaih eix leiz gorngv maaih wuom camv nyei dorngx fai yiem nyei dorngx, ninh mbuo yiem nitv faatv wuom, dongh benx wuom-daaih, wuom-zingv. Jangx taux maaih camv norm dorngx hnangv yie mbuo yiem nyei deic-bung, yiem Janx-Taiv deic-bung, yie mbuo yiem Zingh Maix, สันกำแพง se maaih wuom-zingv oc. Eix leiz wuom yiem ga'ndiev mbeux faaux daaih. Fai maaih yiem Janx-Taiv deic-bung maaih camv norm dorngx, mv baac yiem hnamv daaih camv norm guoqv yaac maaih naaiv nyungc wuom, mbeux yiem ga'ndiev wuom cuotv daaih. Mbe^lo^aa nyei eix leiz se maaih wuom camv nyei dorngx. Weic naaiv yiem naaic yaac maaih norm wuic dorngh, dongh Yiutai Mienh ninh mbuo taux Dingh Gong Hnoi, ninh mbuo dingh gong liuz gapv zunv yiem naaic wuic dorngh. Baulo mingh taux naaic, Silaa, Ti^mo^tai mbuo yietc zungv dongh zunh kuv fienx nyei, ndau wuov, fin-saeng fai mbuo heuc haengh douh, ninh mbuo mingh taux naaiv norm zingh, ninh mbuo bieqc naaiv wuic dorngh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv deix haengh douh zoux nyei nyungc zeiv za'gengh longx haic bun mbuo zuotc. Se gorngv mbuo benx haengh douh, oix zuqc zuotc Baulo caux Silaa mbuo nyei nyungc zeiv. Ninh mbuo mingh taux Mbe^lo^aa, ninh mbuo mingh wuic dorngh. Mingh taux Te^saa^lo^ni^gaa, ninh mbuo yaac mingh wuic dorngh. Taux Dingh Gong Hnoi, ninh mbuo mingh wuic dorngh. Se gorngv mbuo zoux haengh douh yiem haaix norm mungv, yiem haaix deic-bung, mbuo horpc zuqc mingh gapv zunv buonv-deic jiu-baang. Taux Dingh Gong Hnoi mbuo caux ninh mbuo zoux leiz-baaix. Hnyouv mun haic se gorngv haengh douh mingh taux mungv mv baac mv bieqc mingh buonv-deic jiu-baang zoux leiz-baaix. Weic naaiv mbuo hiuv gorngv Baulo mbuo yiem naaic ninh mingh wuic dorngh. Mv baac ih hnoi oix gorngv nyei hoc-dauh se yiem Mbe^lo^aa Zingh nyei Yiutai Mienh, ninh mbuo maaih nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc i nyungc, dongh mbuo lomh nzoih caux jienv zuotc. Liuz ninh mbuo zoux naaic deix i nyungc liuz setv mueiz daaih, maaih mienh camv nyei daaih sienx Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih caux jienv mangc. Da'yietv mbuo mangc gaax yiem Ging-Sou gorngv, naaiv deix Yiutai Mienh gauh hnamv duqv nqoi wuov deix Te^saa^lo^ni^gaa Mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv mengh naaiv deix Yiutai Mienh dongh yiem Mbe^lo^aa naaiv, maiv hnangv Yiutai Mienh dongh yiem Te^saa^lo^ni^gaa. Weic zuqc Yiutai Mienh dongh yiem Te^saa^lo^ni^gaa naaic maaih hnyouv hanx, maaih hnyouv maiv benx, gapv zunv doic caux mengh dauh waaic nyei mienh, zoux ziex guanh, zoux guanh dongh hoic mienh, orqv nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix Yiutai yiem Mbe^lo^aa Zingh nyei Yiutai, longc jienv haic ninh mbuo maaih nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc se, Da'yietv ninh mbuo zipv Baulo mbuo zunh nyei doz. Ninh mbuo zipv Baulo njaaux nyei waac. Ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx dongh Baulo daaih zunh mbuox ninh mbuo. Doix ngaanc caux ndau wuov yiem Te^saa^lo^ni^gaa nyei Yiutai Mienh, ninh mbuo muangx Baulo zunh nyei kuv fienx nyei doz, ninh mbuo ngaengc doix-dekc zunc Baulo guangc ceux lunc, maiv zipv Baulo njaaux nyei waac. Mv baac naaiv deix Mbe^lo^aa Zingh, ninh mbuo nyei hnyouv, Ging-Sou gorngv hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx doz. Weic zuqc ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx doz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mienh mv zipv Ging-Sou nyei waac, mienh maiv zipv njaaux nyei zunh doz waac, hnangv haaix nor haih jorm hnyouv muangx duqv? Ging-Sou gorngv naaiv deix Yiutai Mienh yiem naaiv Mbe^lo^aa, dongh ninh mbuo maiv hnangv yiem Te^saa^lo^ni^gaa nyei Yiutai Mienh, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo muangx, ninh mbuo nyei hnyouv se zipv Ging-Sou nyei waac, zipv Baulo njaaux nyei waac. Mv daan zipv hnangv, mv daan muangx hnangv, yaac jorm hnyouv nyei, bun cing longc nzengc hnyouv, jorm hnyouv nyei, a'hneiv haic nyei muangx. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv nyei fai, dongh mbuo muangx zunh doz nyei ziangh hoc? Mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv dongh a'hneiv zipv Tin-Hungh nyei waac, dongh fin-saeng fai ndau wuov zoux Tin-Hungh nyei gong mienh taan nyei kuv fienx, taan nyei waac, taan nyei Ging-Sou? Mbuo maaih hnyouv jorm nyei oix muangx, maaih hnyouv oix muangx Ging-Sou nyei waac fai? Fai mbuo gorngv, O, naaic dauh fin-saeng naaic mv oix muangx lorqc. O, dongh dauh fin-saeng naaic gauh lunx mbuo ni. O, fai dauh fin-saeng naaic njaaux mv haih muangx, oix njormh haic. Fai dauh fin-saeng naaic, o, mv oix muangx lorqc. Mangc piex fin-saeng fai? Mangc piex Tin-Hungh nyei waac. Funx benx Tin-Hungh nyei waac maiv longc jienv. Mangc piex zunh doz mienh yiem hnyouv jatv, yiem hnyouv guon. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih hnyouv hnangv naaic, Tin-Hungh maiv ceix fuqv meih. Se gorngv meih maaih hnyouv hnangv naaic, mangc piex Tin-Hungh nyei douc waac mienh, mangc piex fin-saeng dongh taan Ging-Sou bun meih muangx, meih yietc liuz maiv duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei fuqv oix taan taux meih, mv baac meih nyei hnyouv guon. Meih nyei hnyouv guon hnangv Te^saa^lo^ni^gaa nyei Yiutai Mienh, meih maiv haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Weic naaiv mbuo zuqc longc jienv koi hnyouv daaih, dongh mbuo muangx zunh doz nyei ziangh hoc, dongh fin-saeng taan Ging-Sou nyei waac, fai dongh Ging-Sou duqv koi nqoi mbuo doqc nyei ziangh hoc, mbuo zuqc maaih hnyouv muangx yaac zipv Ging-Sou nyei waac. Maiv gunv haaix dauh fin-saeng dongh Tin-Hungh longc ninh daaih, ninh njaaux duqv horpc nyei, ninh nyei sienx fim horpc, ninh mv zeiz njaaux pien nyei fin-saeng. Mbuo oix zuqc koi hnyouv daaih muangx gaax, Tin-Hungh longc naaiv dauh fin-saeng njaaux haaix nyungc mbuo yiem Ging-Sou nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc zatv mbuo ganh njiec, oix zuqc maaih hnyouv hnangv Mbe^lo^aa Zingh nyei Yiutai Mienh. Ging-Sou gorngv, ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx Baulo njaaux, jorm hnyouv nyei muangx doz. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih haih liepc jiu-baang. Ninh mbuo cingx daaih maaih ziangh maengc hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Ih hnoi meih ni, meih a'hneiv muangx Ging-Sou nyei waac nyei fai? Meih a'hneiv zipv Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Se gorngv meih a'hneiv zipv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo, mbuo nyei maengc haih hlo faaux. Mv baac se gorngv mbuo hnyouv ngaengc, maiv a'hneiv zipv Tin-Hungh nyei waac, mbuo maiv haih hlo faaux. Naaiv se Mbe^lo^aa Zingh nyei Yiutai Mienh nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Meih hnamv mangc gaax, ih hnoi meih a'hneiv zipv Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Meih muangx doz nyei ziangh hoc, meih nyei hnyouv koi nqoi zipv Ging-Sou nyei waac nyei fai? Da'nyeic norm nyungc zeiv dongh Mbe^lo^aa Zingh nyei Yiutai Mienh ninh mbuo maaih nyei nyungc zeiv. Da'nyeic nyungc zeiv se Ging-Sou gorngv yiem 11 yiemc setv mueiz nqa'haav, hnoi-hnoi zaah Ging-Sou mangc gaax Baulo nyei waac doix fai maiv doix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv naaiv deix Yiutai Mienh ninh mbuo hnoi-hnoi zaah Ging-Sou mangc, fai zanc-zanc, fai hnoi-hnoi zaah mangc Ging-Sou, hnoi-hnoi doqc Ging-Sou. Mv zeiz yietc hlaax doqc nzunc, fai yietc hnyangx doqc yietc nzunc. O, hnangv naaic maiv gaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex nzunc sienx Yesu nyei mienh doqc Ging-Sou yietc hnoi yietc nzunc. Dauh baav yietc norm leiz-baaix doqc Ging-Sou yietc nzunc. Dauh baav yietc hlaax doqc nzunc, dauh baav yietc hnyangx doqc nzunc. Se gorngv hnangv naaic, meih hnangv haaix nor haih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv? Se gorngv meih doqc maac, meih se hlo faaux siepv. Se gorngv meih lauh lauh doqc nzunc, meih se daaih maiv haih hlo, manc-manc hlo, aqc duqv hlo. Mv baac naaiv deix Mbe^lo^aa Zingh nyei Yiutai Mienh nyei nyungc zeiv longx haic bun meih caux yie lomh nzoih caux jienv zuotc. Ninh mbuo hnoi-hnoi zaah Ging-Sou. Se gorngv maaih hnyouv hnoi-hnoi zaah Ging-Sou nyei mienh, ninh mbuo maiv haih yangh pien Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuo maiv haih zuqc nduov, maiv haih zuqc njaaux jaauv leiz nyei fin-saeng fai njaaux jaauv leiz daaih nduov zuqc meih, weic zuqc meih duqv zaah mangc Ging-Sou njaaux nyei jauv se hnangv haaix. Mv baac weic haaix diuc mbuo Iu-Mienh, fai weic haaix diuc mbuo sienx Yesu nyei mienh, haih hungh hec zuqc mienh nduov, haih hungh hec guangc Tin-Hungh, haih hungh hec zuqc jaav nyei leiz bieqc daaih hoic jiu-baang, hoic sienx Yesu nyei mienh? Mbuo hungh hec haih mingh muangx jaav nyei jauv, weic zuqc mbuo nyei sienx fim mau haic, weic zuqc mbuo maiv maaih ziangh hoc zaah mangc Ging-Sou, fai weic zuqc mbuo lueic haic mv oix zaah mangc Ging-Sou. Mv baac mbuo jienh haic oix mingh lorz baamh gen nyei jauv, jienh haic lorz muonh nyei jauv. Mv baac gorngv taux zaah mangc Ging-Sou, lueic haic, doqc yietc yiemc Ging-Sou haih orn njormh orn njormh, oix guon Ging-Sou aqv. Mv baac mbuo mangc TV, fai mbuo mangc Facebook, mbuo mangc YouTube, mbuo mangc มือถือ fai ndau wuov phone, gorngv waac duqv ziangh hnoi, mangc duqv ziangh muonz, yietc norm i norm leiz-baaix, fai yietc norm i norm ziangh hoc mbuo mangc duqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo longc haaix nyungc yungz mbuo nyei maengc? Mbuo zaah haaix nyungc yiem naaiv baamh gen? Longc ziangh hoc caux haaix nyungc camv, wuov nyungc se yungz meih nyei maengc. Meih longc ziangh hoc caux TV camv, TV yungz meih nyei maengc. Meih longc ziangh hoc caux Facebook camv, Facebook yungz meih nyei maengc. Meih longc ziangh hoc caux YouTube camv, YouTube yungz meih nyei maengc. Meih longc ziangh hoc caux haaix nyungc, wuov nyungc se yungz meih nyei maengc. Weic naaiv mbuo nyei sienx fim cingx daaih jaic jienv mingh, jaic jienv njiec. Weic naaiv mbuo cingx daaih hungh hec zuqc mienh nduov. Jaav nyei leiz haih nduov meih hungh hec. Weic naaiv cingx daaih zoux bun meih haih leih go Tin-Hungh. Maiv gunv meih zoux jienv fin-saeng, zoux mingh zoux daaih, zoux mingh zoux daaih, baamh gen nyei jauv baeng zuqc meih. Meih guangc Tin-Hungh nyei gong, meih mingh lorz baamh gen, weic zuqc meih mangc taux baamh gen nyei jauv camv jiex ndaangc, fai meih mangc taux maaiz maaic nyei jauv, oix lorz zinh nyaanh, zornc zinh nyaanh nyei jauv camv jiex ndaangc, la'kuqv mingh taux Tin-Hungh nyei jauv. Zoux mingh zoux daaih, mauv zinh mauv nyaanh nyei jauv baeng zuqc mbuo nyei sienx fim, baeng zuqc mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo guangc Tin-Hungh nyei gong, zoux bun mbuo leih Tin-Hungh nyei jiu-baang. O hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh korv-lienh meih caux yie, bun mbuo lomh nzoih oix zuqc zaah mangc Ging-Sou. Hnangv Mbe^lo^aa Zingh nyei jiu-baang, Ging-Sou gorngv ninh mbuo hnoi-hnoi zaah Ging-Sou, mangc gaax ninh mbuo muangx haiz nyei naaic zien fai maiv zien. Ih jaax hnoi maaih jaav nyei leiz njaaux buangv lungh ndiev. Liuz maaih jaav nyei jauv, mv zeiz gorngv ndau wuov njaaux jaav Ging-Sou hnangv, mv baac maaih ziex nyungc baeng meih nyei hnyouv. Weic naaiv meih oix zuqc souv wuonv yiem Ging-Sou. Se gorngv mbuo zaah mangc Ging-Sou, mbuo haih souv wuonv yiem Ging-Sou. Yie oix naaic gaax meih, nqa'haav laai nzunc, nqa'haav laai nzunc dongh meih zaah mangc Ging-Sou nyei ziangh hoc wuov, yiem haaix hnoi daaih aqv? Fai dongh meih koi doqc Ging-Sou nqa'haav laai wuov nzunc haaix norm ziangh hoc? A'hnoi fai ih hnoi? Fai jiex daaih wuov norm hlaax, jiex daaih norm leiz-baaix? Se gorngv mbuo koi mangc Ging-Sou, zaah doqc Ging-Sou, nqa'haav laai wuov nzunc jiex daaih yietc norm leiz-baaix nor, ih hnoi oix zuqc koi mangc Ging-Sou aqv. Mv dungx bun ninh zaih jiex ndaangc. Mbe^lo^aa Zingh hnoi-hnoi koi Ging-Sou. Ih hnoi maiv gaengh hmuangx oix zuqc toi Ging-Sou zaah mangc. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv mbuo maiv zaah mangc Ging-Sou, mbuo maiv haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei hnyouv. Mbuo maiv haih bieqc hnyouv gorngv Ziouv Tin-Hungh oix nyei se haaix nyungc. Nzunc baav mbuo baamh mienh oix nyei caux Tin-Hungh oix nyei se maiv fih hnangv. Tin-Hungh oix nyei yietc nyungc, mbuo oix nyei ganh nyungc. Mv baac se gorngv meih caux yie oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, fai haih hlo faaux bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, mbuo cingx daaih oix zuqc zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, dongh Ziouv oix nyei jauv. Mbe^lo^aa Zingh jiu-baang, ninh mbuo hnoi-hnoi zaah mangc Ging-Sou. Ninh mbuo cingx daaih hiuv duqv dingc taux Baulo njaaux nyei jauv naaic za'gengh yiem Tin-Hungh daaih. Ninh mbuo za'gengh hiuv duqv dingc gorngv Baulo njaaux nyei waac naaic za'gengh benx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv tengx duqv ninh mbuo jorm hnyouv, tengx duqv ninh mbuo koi hnyouv muangx. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih oix muangx, ninh mbuo cingx daaih oix muangx haic Ging-Sou nyei waac, cingx daaih oix muangx Ging-Sou Baulo njaaux nyei jauv. Ging-Sou gorngv hnangv nor, ninh mbuo hnangv naaiv zoux jorm hnyouv haic. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ndongc haaix jorm hnyouv zaah mangc Ging-Sou? Meih ndongc haaix jorm hnyouv zaah oix hiuv duqv Ging-Sou nyei waac? Se gorngv mbuo maaih nyei fiem-fingx hnangv naaiv, mbuo nyei sienx fim haih hlo faaux. Se gorngv mbuo haaix norm jiu-baang maaih sienx Yesu nyei mienh maaih nyei fiem-fingx hnangv naaiv, oix jorm hnyouv muangx doz, oix jorm hnyouv zaah mangc Ging-Sou, hnangv naaic wuov norm jiu-baang se maaih lamh hnamv. Mv baac se gorngv haaix norm jiu-baang, dongh sienx Yesu nyei mienh, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, maiv gunv haaix norm lungh ndiev fai ganh fingx yietc duqv, jiu-baang mienh maiv oix muangx doz. Jiu-baang mienh maiv oix zaah mangc Ging-Sou, maiv oix doqc Ging-Sou. Zoux ziangx leiz-baaix zorqv Ging-Sou guangc jienv jiu-baang nzuonx biauv, fai zorqv baaux nzung sou zoi jienv jiu-baang, caux muangx doz nyei ziangh hoc kungx mingh gorngv jatv gorngv nziaauc fai gorngv WhatsApp caux doic, fai taux zunh doz nyei ziangh hoc souv jiez sin yangh cuotv mingh jaiv buoz dorngx bieqc liuz bieqc, bieqc liuz zanc-zanc bieqc, zueiz jiu-baang zoqc haic. O hnamv nyei mienh muoz, wuov norm jiu-baang maiv lauh, maiv lamh hnamv aqv. Weic zuqc jiu-baang mienh maiv jorm hnyouv. Weic zuqc jiu-baang mienh maiv zaah mangc Ging-Sou. Hungh hec haic, haih bun jaav nyei daaih hoic ninh mbuo nyei sienx fim. Mbuo cingx daaih buatc ih jaax hnoi sienx Yesu nyei mienh sienx Tin-Hungh daaih 10 hnyangx, 20, 30 hnyangx, weic haaix diuc haih hungh hec zuqc mienh nduov? Weic haaix diuc haih hungh hec guangc Tin-Hungh? Maiv daan gorngv fin-saeng fai njaaux leiz nyei mienh, fai domh fin-saeng, fai jiu-baang doic, dauh dauh yiem naaiv baamh gen, se gorngv maiv jorm hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac, se gorngv maiv longc ziangh hoc hnoi-hnoi zaah mangc Ging-Sou, maiv gunv meih zoux fin-saeng fai meih benx jiu-baang doic, dauh dauh yaac maaih qangx haih guangc Tin-Hungh. Dauh dauh yaac maaih qangx haih zuqc baamh gen nyei mienh fai baamh gen nyei jauv baeng. Maaih ziangh hoc haih guangc Tin-Hungh nyei gong, weic zuqc Saadaan baeng mbuo nyei hnyouv cuotv mingh. Haiz hnyouv nzauh hnyouv mun se gorngv sienx Yesu nyei mienh guangc Tin-Hungh, zoux fin-saeng njaaux leiz nyei mienh guangc jienv jiu-baang, guangc jienv Tin-Hungh nyei gong. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, haiz hnyouv mun zeiz nyei saah? Hnangv naaic hnangv haaix nor zoux? Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh, bun mbuo liepc dingc mbuo nyei hnyouv caux Tin-Hungh gorngv, Yie oix liepc dingc hnyouv dongh oix gan meih, oix zaah mangc Ging-Sou, maiv oix guangc Ging-Sou nyei waac, maiv oix guangc sienx fim, maiv oix guangc jiu-baang, maiv oix guangc Tin-Hungh. Maiv gunv buangh kouv ga'naanh, oix liepc dingc hnyouv, oix jorm hnyouv gan meih. Liepc dingc hnyouv liuz, hnoi-hnoi maiv dungx la'kuqv zaah mangc Ging-Sou. Weic zuqc se gorngv mbuo hnoi-hnoi zaah mangc Ging-Sou, Ging-Sou nyei waac oix yungz jienv mbuo nyei sienx fim, oix yungz jienv mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv naaic mbuo nyei lingh wuonh ziouc haih hlo faaux. Mbuo nyei m'zing mangc nyei jauv, hnamv nyei jauv, haih yiem Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaic se haih tengx duqv, haih goux duqv mbuo nyei lingh wuonh, haih goux duqv mbuo nyei sienx fim, haih goux duqv mbuo nyei ndo wuov mbaeqc fai mbuo oix nyei jauv ei Ging-Sou naaiv. Gunv lauh gunv zoux jienv mingh, mbuo sienx fim aengx wuonv jienv faaux. Mbuo aengx nzuonx taux naaiv Ging-Sou, oix setv mueiz yiem 12 zaang Ging-Sou gorngv, Mbe^lo^aa Zingh nyei Yiutai Mienh ninh mbuo jorm hnyouv muangx doz liuz, ninh mbuo hnoi-hnoi zaah mangc Ging-Sou liuz, nqa'haav setv mueiz yiem 12 Ging-Sou gorngv, maaih mienh camv nyei sienx Yesu, maaih mengh hoc nyei janx-gikc m'sieqv dorn sienx camv, aengx maaih janx-gikc m'jangc dorn yaac sienx camv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, a'jang jiex daaih wuov norm, wuov ndaangc naaiv Te^saa^lo^ni^gaa Zingh nyei jiu-baang maaih janx-gikc nyei m'sieqv dorn sienx hnangv. Maiv gaengh buatc gorngv Ging-Sou gorngv maaih janx-gikc nyei m'jangc dorn, weic zuqc wuov norm jiu-baang maaih Yiutai hnyouv hanc haic. Mv baac wuov norm jiu-baang manc-manc jiez gorn. Wuov norm jiu-baang mbuo mv duqv buatc taux gorngv ninh mbuo jorm hnyouv muangx doz, mv duqv buatc gorngv ninh mbuo za'gengh maaih hnangv hnyouv hnoi-hnoi zaah mangc Ging-Sou. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh bun maaih mienh sienx yiem Te^saa^lo^ni^gaa. taux naaiv Mbe^lo^aa. Mv baac naaiv norm jiu-baang Mbe^lo^aa naaiv, ninh mbuo maaih i nyungc yiem naaiv. Ging-Sou gorngv cingx daaih yiem 12 ninh gorngv maaih mienh camv nyei sienx Yesu. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix buatc mienh sienx Yesu camv, oix maaih mienh bieqc daaih jorm hnyouv taux jiu-baang. Se gorngv jiu-baang jorm hnyouv muangx doz, se gorngv jiu-baang zaah mangc Ging-Sou, hnoi-hnoi zaah mangc Ging-Sou, Ging-Sou benx longc jienv haic bun taux jiu-baang mienh muoz-doic, bun taux fin-saeng njiec taux jiu-baang. Weic naaiv wuov norm jiu-baang setv mueiz maaih mienh camv nyei oix sienx Yesu. Naaiv se Tin-Hungh ganh nyei fuqv, Tin-Hungh ganh korv-lienh ceix fuqv. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac oix zoux gong yiem jiu-baang mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo jorm hnyouv lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo jorm hnyouv oix gan Tin-Hungh nyei waac, oix zunh Ziouv nyei kuv fienx, ninh mbuo mingh taux haaix oix taan Tin-Hungh nyei kuv fienx. Naaiv se Tin-Hungh zoux nyei gong, mbuoqc horngh nyei sic. Maaih mienh camv nyei sienx Yesu yiem naaiv norm Mbe^lo^aa Zingh. Maiv gunv benx Janx-Gikc nyei m'sieqv dorn yaac sienx camv, benx Janx-Gikc nyei m'jangc dorn yaac caux jienv sienx camv. Weic naaiv Mbe^lo^aa Zingh nyei jiu-baang za'gengh hiaangx, weic zuqc jiu-baang nyei mienh ninh mbuo jorm hnyouv muangx doz, weic zuqc jiu-baang nyei mienh ninh mbuo zaah mangc Ging-Sou. Weic haaix diuc mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang maiv haih hiaangx faaux, maaih mienh gunv sienx gunv dingx laaih, maiv mienh sienx bieqc jiu-baang? Weic zuqc mbuo maiv maaih hnyouv fai mbuo maiv maaih hnyouv hnoi-hnoi zaah mangc Ging-Sou. Mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang se gorngv maiv maaih njaaux Ging-Sou yiem jiu-baang gu'nyuoz, maiv maaih mienh haih sienx Yesu, fai maiv maaih mienh haih jorm hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc goiv hnyouv, oix zuqc lorz za'eix, oix zuqc njiec hnyouv hietv qaqv hietv hnyouv taux zaah mangc Ging-Sou nyei jauv yiem jiu-baang gu'nyuoz. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang fai mbuo dorh nyei jiu-baang mienh muoz jorm hnyouv muangx doz, liuz mbuo longc nzengc hnyouv njaaux zunh nyei doz, njaaux nyei waac, liuz jiu-baang maaih njaaux Ging-Sou, maaih hnoi-hnoi zaah mangc Ging-Sou, fai yiem jiu-baang taux zoux leiz-baaix nyei hnoi, ndaangc zoux leiz-baaix, mbuo maaih ziangh hoc njaaux Ging-Sou ndaangc, fai lungh aanx maaih njaaux Ging-Sou, fai jiu-baang gunv maaih njaaux Ging-Sou camv, jiu-baang haih hlo faaux. Mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang haih hlo faaux se yiem Ging-Sou nyei waac. Lengc jeiv Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem Janx-Taiv deic-bung, se gorngv mbuo oix buatc mbuo nyei jiu-baang haih hlo faaux hnangv Mbe^lo^aa Zingh nyei jiu-baang, oix buatc Iu-Mienh haih souv jiez sin, oix buatc mienh lunx mienh haih cuotv jiex daaih zoux Ziouv nyei gong fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc maaih njaaux Ging-Sou yiem jiu-baang. Oix zuqc bun mienh mangc buatc zaah mangc Ging-Sou se longc jienv, doqc Ging-Sou se longc jienv, hoqc Ging-Sou nyei jauv se longc jienv. Maiv gunv meih oix longc hoqc haaix nyungc waac yaac maiv longc jienv. Meih maaih hiuv Janx-Taiv waac, meih hoqc Janx-Taiv waac. Meih hiuv Mienh waac, meih longc hnyouv hoqc Mienh waac. Meih hiuv Yangh Yinh waac, meih hoqc Yangh Yinh waac. Maiv gunv haaix nyungc waac yaac longc duqv, mv baac longc jienv se doqc hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hiuv Ging-Sou nyei waac maiv gunv benx haaix fingx mienh nyei waac, bun meih nitv Tin-Hungh, nitv Tin-Hungh, nitv Yesu, meih nyei maengc hnangv Yesu, Tin-Hungh oix bun meih benx njang mingh taux ganh dauh. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang orqc. Setv mueiz mbuo buatc taux naaiv norm jiu-baang maaih mienh sienx camv weic zuqc ninh mbuo jorm hnyouv muangx doz yaac hnoi-hnoi zaah mangc Ging-Sou. Mbuo ni ih hnoi mbuo doqc Ging-Sou nqa'haav laai haaix norm ziangh hoc, fai mbuo jorm hnyouv muangx doz hnangv haaix? Tov Ziouv tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang, bun mbuo za'gengh haih fingx jiez daaih ei jienv Ging-Sou nyei waac dorh mbuo orqc. Ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv, mbuo haih jiu tong doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.